Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, bendithio ni diogel ni, tir lawr ein plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd y gynhadledd haf yn cychwyn yn fuan ar ddiwedd y mis. Ac ar y dydd Iau fe fydd na oedfa Gymraeg am 1ad24 ac fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn pregethu. Fydd oedfa nesaf Sul nesaf am 1ad3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad gan i aros tra ar ein heistedd i ganu Emynau 28. Pa fodd dechreuaf folianu'r Iesu mawr. Emynau 28. Bydd am darlleniad o epistol Paul at y Colosiaid, y benod gyntaf. Colosiaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau'n adnod 21. A chwythau y rhai oeddech ddieithriaid a gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg, yr awr hon hefyd a gymododd efe yng nghorff ei gnawdef trwy farwolaeth, i'ch cyflwyno chwi yn sanctaidd ac yn ddifeus ac yn ddiargyhoedd ger ei fronef. Os ydych yn parhau yn y ffydd wedi eich seilio a'ch sicrhau ac heb eich symud oddi wrth obaith yr efengil, yr hon a glywsoch ac y bregethwyd ymysg pob creadur ar sydd dan y nef, yr hon ymgwneithbwyd i Paul yn weinidog, yr hwn y dwy fy nawr yn llawnychu yn fy nioddefiadau drosoch ac yn cyflawni'r hyn sydd yn ôl o gostuddiau Crist yn fy nghnawd i, mwyn ei gorff ef, yr hwn yw'r eglwys.
I'r hon ymgwneithbwyd I yn weinidog, yn ôl gorychwiliaeth Duw, yr hon a roddwyd I mi tuag ato chwi I gyflawni gair Duw, sef y dirgelwch oedd guddiedig oesoedd ac cenedlaethau, ond yr awr hon a'i glirwyd yw saint ef. I'r rhai yr ewyllysio Duw hysbysu beth yw golyd gogoniant y dirgelwch hwn ymhlith y cenhedloedd, yr hwn yw Crist yno chwi, gobaith y gogoniant. Yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu gan rybuddio pob dyn a dysgu pob dyn ym mhob doethineb fel y cyflwyno'n bob dyn yn berffaith yng Nghrist Iesu. Am yr hyn yr ydwyf hefyd yn llafurio gan ymdrechu yn ôl ei weithrediad ef, yr hwn sydd yn gweithio yno fi yn nerthol. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch I ti o Dduw ein bod yn gallu dod yn hyderus, yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ein bod yn gallu sefyll fel rhai wedi'n golchi yn lan, ein bod yn wynach na'r eira o'r flaen heddi, hyd yn oed y crwydro ar cwympo cyson I ni yn euog ohoni, hyd yn oed o Dduw I ni yn dadael di lawr dro ar ôl tro, I ni dal yn llawenhau, ein bod yng Nghrist ac felly yn bir yn dolwg di gan wedi ein gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw helpa ni I fod yn ddiolchgar o waelod ein cylonau, o'r eiliad I ni'n deffro tan I ddinosi, a byddwn ni yn byw ein bywydau o Dduw mewn modd o ddiolchgarwch. A bydd bob eiliad o bob dydd, a byddwn ni yn ymwybodol ein bod wedi ein prynu, ein bod wedi ein maddau, ein mabwysiadu, bod yr holl ffeithiau yma, yr holl fendithion yma sydd yn yr efengil, yn dod yn real I ni ac yn ein hybu ni I feddwl am ein cyfrifoldeb o Dduw, na fyddwn ni yn dy adael di lawr, na fyddwn ni yn crwydro mor hwydd, na fyddwn ni yn troi o'r naill ochr i'r llall. Helpa ni o Dduw I gadw'n golwg arna ti ac I beidio caniatau'n hunan I edrych i'r un ochr i'r llall. O Dduw, helpa ni fod yr hyn rwy ti am I ni fod. Gad I ni sylweddoli o Dduw pwysigrwydd y dystiolaeth yn y dyddiau tywyll yma. Gad I ni fod yn oleuni ac yn halen y ddaear. Madden ni mor aml nad ydyn ni fel halen y ddaear. Nad oes na flas halen ar ein bywydau ni mor aml. Nad oes na oleuni yn dod ohonom mor agos I ni I ffordd y mae'r byd yn byw. Helpa ni o Dduw I fod yn rhai sydd yn gogoneddu dy enw di. I ni yn cyflwyno'n hamser I ti nawr ac yn gofyn I ti fendithio ein hoedfa ni ac oedfaon eraill ar hyd a lled y wlad. I ni yn gofyn o Dduw I helpu ni fel dy blant ar draws y wlad a gwledydd y byd I wybod beth yw gwir addoliad, I wybod beth yw gwir ceisio dy wyneb di, I wybod beth yw cyhoeddi'r efengil ac gwybod beth yw I ddiolch I ti am yr efengil sanctaidd wrth I ni ganu. Mor aml o Dduw I ni'n anghofio wrth I ni ganu mai dy addoli di ydyn ni. Helpa ni I wybod yr gwir addoliad wrth I ni wrando ar dy air yn cael ei gyhoeddi, wrth I ni ddarllen dy air, wrth I ni alw ar denw, wrth I ni ganu dy glodydd, y byddwn ni'n gwybod beth yw gwir addoliad. Te'r tywallt y lan ysbryd arno. Dyma yw'r hyn sydd ei hangen arno ni o Dduw, does dim gobaith I ni, ond I bai I ti ddod ac I ymyrryd. Mae pethau wedi mynd mor bell o Dduw. I ni'n gwybod wastad mai ti yw'r unig ateb, ond o Dduw I ni'n edrych ar ein gwendid ni ac ar gyflwr y wlad, ac yn gwybod o Dduw, os nad wyt ti yn ein symud ni, fel dy blant hyd yn oed, ein deffro ni o'n trwmgwsg, I ni fyw mewn modd sydd yn dy ogoneddu di, ac I bledio a thi I ddod lawr ein plith. Felly o Dduw tyr di'n plith. Gad I ni brofi, gad I ni flasu, gad I ni deimlod agosatrwydd yma yn ein plith di nawr. Gad i'r ymwybyddiaeth hynny beri I rai geisio dy wyneb am y tro cyntaf. Felly o Dduw, I ni'n galw arno ti drigarhau. Tywallt ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ganu rhif 193, clywch leferydd gras a chariad o galfarian seinio sydd. 193 gan i sefyll i'w rhannu. Dawn testyn o Colosiaid y bennod gyntaf ac adnodau 21 a 22. Colosiaid y bennod gyntaf adnodau 21 a 22. Yn chwythau y rhai oeddech ddieithriaid a gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg, yr awr hon hefyd y gymododd fe. Yng nghorff ei gynnawd ef trwy farwolaeth i'ch cyflwyno chwi yn sanctaidd ac yn ddifeus ac yn ddiargyhoedd ger ei fron ef. Nawr fe gawn ni brawf cyson, dyddiol, munudol o'r gwirionedd am gwymp dyn. Fod dyn yn bechadur o enedigaeth. Os fi yna unrhyw ffaith lle does dim angen llawer i brofi yn wahanol. Mae hwnna'n ddigon yn ei hun, ond yw e? I brofi geirwiredd gair Duw, y cwymp, pobl yn chwerthin ond ydyn nhw, mae'r byd yn chwerthin pan ni'n sôn am Adda ac Efa, bod ni'n credu bod yna rhywun o'r enw Adda wedi bod yma, ac mae fe oedd y dyn cyntaf, ac bod Efa yna y wraig gyntaf, ac ni'n dweud bod nhw wedi gwneud yn anghywir ac wedi pechu ac o ganlyniad fe ddath pechod i'r byd. Ac mae'r byd yn chwerthin, hyd oedd yr eglwys siŵr o fod yn chwerthin bellach. Ond os fi oedd na unrhyw athrawiaeth, allwch chi feddwl sydd does dim angen prawf ar hwnna. I ni'n ei weld e. Ewch chi unrhyw fan yn y byd, ac mae'r prawf yna i ni'n ei weld yn ddyddiol. I ni'n ei weld e heb gorfod mynd yn mhell o'r tŷ. Fe welwn ni fe ynom ni ein hunan, y prawf o bechod gwreiddio, ein bod wedi ein geni yn bechaduriaid. I ni'n ei weld e ynom ni. Ac o ganlyniad i bechod a'r cwymp, llygrwyd
popeth am ddyn. Ni'n gwybod hynny, ni'n gallu gweld hyn yno fi, ac ni'n gweld e o'n cwmpas ni. I ni'n weld e'n ddyddiol, i ni'n weld e'n y gweithle, i ni'n gweld e'n y cartref, i ni'n gweld e'n y dref, i ni'n gweld e'n y parc, i ni'n gweld ar ein gwyliau. Os ewch chi unrhyw le ar hyd a lled y byd, fe welwch chi fod y pechod wedi llygru pob rhan o ddyn. Hynny yw, yn amlwg i ni'n gwybod, dyw e ddim yn golygu bod ni'n gyd yn gwneud y pethau gweitha posib drwy'r amser, ond beth mae yn dysgu ni yw hyn, fod pechod wedi sbwylo popeth. Bod yn amharu ar bob rhan ohonom ni. Ac i ni'n gweld hynny, mae'n ddigon clir. Dwi ddim wedi cwrdd â neb sydd wedi ysgoi hwn. Yn fy mywyd i hyd yn hyn, wrth fyw ac ymwneud â phobl, ac mae yna lot o bobl siwr fod dros gyfnod o fywyd hyd yn hyn, ac o ddarllen papurau newydd, wrth edrych ar y newyddion ar y teledu, wrth edrych ar gwrando ar y radio, fe welwch chi, dwi ddim wedi dod ar draws unrhyw un, eto, sydd wedi osgoi y cwymp, canlyniadau'r cwymp. Y mae'n llygru pob rhan o'n ni, mae'n sbwylo pob rhan ohonom ni. Ac i ni'n gweld hyn yn amlwg yn ein rhesymegu ni, yn yr rheswm. Mae'r ysgrythur yn dweud ni fod pechod wedi effeithio pob rhan ohono ni, ac felly y ffordd i ni'n rhesymu. Nid yw'r ei resymegu dyn yn gallu gweithio ar faterion ysbrydol, tragwyddol, materion yr enau, dyw e ddim yn gallu gweld rheswm, dyw e ddim yn ei ddeall e. Ac mae hwn i weld trwy'r amser. I ni'n gweld y mor eglur pan geir gymaint o wahanol safbwyntiau ar dduw ac ar grefydd. Siaradwch chi gyda pobl, fe gewch chi amryw o syniadau am dduw, am grefydd ac am faterion tebyg. Mae'n siŵr o fod, bydd nhw gyd yn eitha gwahanol. Ac eto yn rhywbeth tebyg yn y diwedd. Ond fe yna rhyw fath o agwedd wahanol, fydd rhywun yn dod lan ag e, ac i chi meddwl, o ble maen nhw'n cael y syniadau yma? A mae'n fwy truenus pan ni'n edrych ar ein gwlad fach ni, ac o feddwl am yr holl ddiwygiadau sydd wedi bod, a beth ni'n siarad â pobl nawr, ni'n gweld effaith pechod a reswm dyn, nad yw hyd yn oed y Cymru, sydd fod yn byw mewn gwlad sydd wedi fendithio. Dydy hyd yn oed y Cymru ddim yn gallu ddeall e. Unai ni'n gweld dyn yn gwrthod yn llwyr a gwadu yn llwyr bodolaeth Duw. Ond ydy hwnna'n gwir. Mae hwnna wedi effeithio rhesymu y dyn. Mae llawer yn gwadu bodolaeth Duw. Dyn nhw ddim yn gallu weld e. Dyn nhw ddim yn gweld pa mor ffôl yw damcaniaethau gwyddonwyr am sut mae'r bydysawd wedi dod i fodolaeth. Dyn nhw ddim yn gweld pa mor ffôl yw dweud bod ni wedi dod o rhyw fwnci a bod ni'n esblygu. Dyn nhw ddim yn gweld pa mor ffôl yw dweud fod y byd yn gwella pan ni'n ei dal yn gweithygu bob dydd. Ond dyn nhw'n mynd i weld e. Y rheswm dyn nhw ddim yn ei weld e yw mae pechod wedi effeithio y ffordd maen nhw'n rhesymegu. Mae dyn unau'n gwrthod bodolaeth Duw, neu mae e'n mynwesu pob safbwynt am Dduw. Ac i ni'n gweld hynny, yna mae dyn yn dod â rhyw gasgliad, wel, dwi'n credu bod na Dduw, dwi'n credu hynny, ond yna maen nhw'n mynwesu'r holl safbwyntau gwahanol, pob crefydd, a honni fod na sawl llwybr i'r nefoedd ac at Dduw. Ac i ni'n gwybod pa mor anghywir yw hwnna. Ac mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, mae'n ofnadw. Y mae crefyddau'r byd yn bethau ofnadw. Mae athroniaethau yn bethau ofnadw. Ond y rheswm amdanynt yw bod pechod wedi effeithio'r rheswm. Nid yw dyn yn gallu rhesymu dim mwy, yn enwedig materion ysbrydol, moesol, crefyddol, tragwyddol, materion yr enaid, dwi e ddim yn ei ddeall e, dwi e ddim yn ei weld e, mae'n gwybod bod yna rhywbeth yna, ond maen nhw'n trio troi'r amser darganfod rhywbeth, ac maen nhw'n dod i fyny a pob math o damcaniaethau. Ond mae'r Beibl yn dweud mae'n anghywir, ac felly rhaid i ni ddechrau gyda Duw, y Duw sydd yn y Beibl, y Duw holl alluog. Sut gall Duw holl alluog fethu a dweud wrthyn ni beth sy'n bwysig? Mae rhaid i ni ddod nôl at rhyw fath o absolute, yn does na? Rhaid i ni ddod at y man yma, neu does dim gobeith i ni. Fyddwn ni'n ymbalfalu yn y tywyllwch am gweddill amser. Ond mae Duw wedi siarad â ni. Mae'n gwneud synwyr. Os ydy Duw yn bodoli, ac i ni'n credu fod e, ac mae'n amlwg i fod e,
Os ydyn ni'n credu bod yna Dduw, rhaid ei fod yn Dduw fel y mae'r Beibl yn ei ddisgrifio, yn holl alluog. Ac os yw Dduw yn holl alluog, ydych chi'n credu fod yn rhiannodd iddo fe siarad â ni? A dweud wrthyn ni sut allwn ni gyrraedd e? Wrth gwrs gallai ddweud wrthyn ni. Mae e wedi wneud yn gwbl eglur, ac mae e wedi dangos i ni yn ei air. Falle bod yna rai o'r safbwynt nad yw Dduw, felly yn holl bwerus. Dyma'r broblem. Chi'n gweld o'r rhesymu llygredig, pechadurus. Sut mae dyn yn meddwl, fe allwch chi siarad ar rhai. Siaradwch chi da pobl crefyddol sydd yn credu bod na Dduw. Ac mi fyddwch chi gallu siarad yn nhw a dweud y mae Dduw yn holl bwerus. A fydden nhw'n dweud, dwi ddim yn siŵr am hynny. Ond os nad ydy Dduw yn holl bwerus, rhaid gofyn iddyn, pa werth yw i Dduw nhw? Os nad ydy Dduw yn holl bwerus, ond ni bydde wedi methu, wedi ei ddinistrio bellach, sawl mil o flynyddoedd sydd wedi bod. Os ych chi'n credu mewn Dduw, ac yn credu yn Dduw y Beibl, mae'r Dduw y Beibl yn dweud i fod yn holl bwerus. Ond os ych chi'n gwadu fod yn holl bwerus, yna rhaid, yn ôl rheswm, fod yn bosib i Dduw cael ei ladd. Achos os nad yw yn holl bwerus, mae'n bosib i rywun fwy pwerus na Dduw bod yn bodoli. Am Dduw gwan, mi fydde wedi cael ei hen ddinistrio bellach. Os ni'n gallu dyfeisio bomau sydd yn gallu dynistrio gwledydd mawr ar un tro, byddwch chi'n meddwl, a casineb dyn tuag at Dduw, mi fydde dyn wedi cael gwared ar Dduw, mi fydde yna rhywun allan yn y bydysawd rhywle wedi cael gwared ar Dduw, os nad yw yn holl bwerus. Wrth gwrs fod gair Dduw yn wir, y mae Dduw yn ôl y Beibl yn dweud ei fod yn holl wybodus, yn holl alluog ac yn holl bwerus. Mae e'n berffaith yn ei holl briodoleddau ac mae e felly yn abal i ddangos i ni y ffordd yn eglur yn ei air. Ac ai ofyn hyn, a yw Dduw wedi dweud yn eglur beth yw Cristion? Wel, wrth gwrs i fod e. Mae wedi dweud yn ei air. Mae'r Beibl yn llawn o air Dduw, ac mae e'n glir beth yw Cristion. Ond beth yw'r broblem felly? Os ni'n credu fod Dduw yn holl alluog ac yn holl bwerus, rhaid iddo fod yn holl bwerus ac yn holl alluog, neu bydde wedi marw erbyn hyn, ac felly diwerth i'r cyfan. Ac os ych chi'n honni bod chi'n credu mewn Dduw, rhaid iddo fe felly, ac felly beth ni'n dweud yw hyn, mae Dduw yn abal i wneud beth bynnag mae e eisiau wneud, pryd bynnag, ac felly mae e'n Dduw yn ôl gair Dduw sydd wedi siarad â ni, ac mae e wedi yn ei air. Ond beth yw'r broblem? Dyma'r broblem, mae dyn yn ei wrthod, yn llwyr. Mae e'n elyniaethus, mae e'n casau Dduw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwirionedd am ddyn. Ac yna ateb yr arglwydd i'r broblem, ac yna pwrpas yr achubiaeth. Wel, yn gyntaf, gwirionedd sydd am ddyn. Be sydd yn wir am ddyn? Ni'n gwybod beth sy'n wir am Dduw, mae Dduw wedi gwneud yn glir i ni, popeth sydd angen i ni wybod. Mae'n holl alluog, yn holl bwerus, yn holl bresennol. Mae'n berffaith yn ei briodoleddau, i ni'n gwybod fod ei gyd yna, mae'n deg, mae'n gywir, mae'n gariadus, mae'n gyfiawn. Mae'r holl beth yna'n wir am Dduw, ond beth sydd yn wir am ddyn? Wel, mae'n adnod 21 yn dweud wrthyn ni beth sy'n wir am ddyn, a chwythau yr rhai oeddech ddieithriaid a gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg. Dyna i chi ddisgrifiad o ddyn oherwydd y cwymp, oherwydd pechod. Ac yn i ni weld e bob dydd. O mor bwysig yw'r neges yma i'r Colosiaid yn gyntaf, i ni heddiw y Cristnogion, cyn i ni sôn am yr rhai digred, mae'n bwysig i ni, yr oedd yn bwysig i'r Colosiaid, i gofio'r hyn oedd yn wir amdanynt, a'r hyn sydd yn wir amdano ni nawr, rhag ofn i ni gael ein temtio i ddychwelyd ac i gamu eto i lwybr y byd. Dyna beth oedd Paul yn dweud, ydych chi'n deall beth i chi? Dychmygwch Paul yn pregethu heddi. Mi fydde fe hynny'n chael, bydde fe'n torri galon i weld cyflwr yr eglwys heddi. Bydde fe ddim yn gweld dim byd tebyg. Dydy'r byd ddim yn ddieithriaid, dydy'r Cristion ddim yn ddieithrin i'r byd bellach, mae'n rhan o'r byd.
Ac mae'n gwneud athrawiaeth amdano. Mae e nawr yn athrawiaethol mewn rhai capeli, ein bod ni'n cael mynd allan a joio'r nos Wener, bod ni'n cael torri'r sabodd, bod ni'n cael gwneud beth i ni moyn, bod ni'n cael cyd-fyw cyn priodas, ni'n cael gwneud unrhyw beth i moyn nawr yn ôl yr Cristion modern. Wrth gwrs bod ni, dydyn ni ddim yn ddieithriaid i'r byd. Chi'n gweld sut mae pethau wedi troi? Mae'r Cristion fod yn ddieithriad i'r byd, dim o ddiw, ond dyna fel oedden ni. Dyna fel oedden ni gynt, a mae Paul eisiau dweud, peidiwch â camu nôl i'r byd. Peidiwch, dyma beth sydd yn wir o'r Cristion. Mae'n gwbl glir. Darllenwch yn eich amser eich hunan. Adnod 21 a 22, y testyn heddi. Mae e mor blwmp a blaen ac y gallwch chi gael e. Mae'n amlwg, mae'n gwbl glir. Efesiau 2 adnod 12 ac 13. Eich bod chwi y pryd hwnnw, cyn i chi ddod yn Gristion, heb Grist, sut wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel, ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid, heb obaith gennych, ac heb ddiw yn y byd. Ond sylwch, mae rhywbeth i digwydd. Eithir yr awr hon yng Nghrist Iesu, chwi y rhai oeddech gynt ymhell, a wneithbwyd yn agos, sut trwy waed Crist. Mae yna'n glir. Yr oedd rhywbeth yn wir amdano chi cyn i chi ddod yn Gristion, roeddech chi'n ddieithriaid i Dduw. Roeddech chi'n elynion i Dduw. Roeddech chi yn y byd ac yn ei bechod ac yn ei chwant. Dyna fel oeddech chi. Ond nawr, dyma beth sydd wedi digwydd i chi. I chi fel hyn nawr, mae gwyrth wedi digwydd. Mae hwn yn swyd o'r rhyfedd, yn diw e. Dim dyma beth i ni'n gweld heddi. Dim byd o'r fath. Mae y mor estron i ni. Mae'r geiriau yma, mae'n ddisgrifiad o beth yw Cristion, ond mae'n neud i chi feddwl, yn diw e. Ond mae hwn nid yn unig yn hwb i'r Cristion, i atgoffa'r Cristion, beth wyt ti'n neud yn camu'r byd? Beth wyt ti'n neud yn trio dynwared y byd? Beth wyt ti'n neud yn esgusodi dy hun trwy'r amser o beidio dilyn y llwybr cul? Beth wyt ti'n neud ar y llwybr llydan? Mae'n bwysig i'r Cristion, ond mae hefyd yn bwysig i'r ceisiwr i weld yn eglur yr hyn sydd yn wir amdanynt nawr. Gan hwyd pob un ohono mewn bechaduriaid yn ddieithriaid yn elynion i Dduw, Efesiaid 4 adnod 18, wedi tywyllu ei deall, wedi ymddieithrio oddi wrth uchedd Dduw trwy'r anwybodaeth sydd ynddynt, trwy ddallineb ei calon. Mae'r rhain yn ddisgrifiad o bob un cyn dod yn Gristion. A be mae'n dweud yw'r cwymp. Dyma be mae'n disgrifio, canlyniad y cwymp. Y mae eich deall wedi ei dywyllu, chi ddim yn mynd i ddeall e. I chi mynd i feddwl bod hwn yn rhyfedd. I chi mynd i feddwl fod yn od. Ac yn fwy na hynny, chi mynd i gesau e. Dyna beth sydd yn naturiol. Pan mae'r geiniog yn syrthio hynny? Achos i ni'n gwybod o brofiad, mae yna rai sydd yn cydgerdded gyda pobl sy'n credu ac yn cyhoeddi'r efengyl am gyfnod, falle degawd, falle 20 mlynedd, falle rhai 30 o flynyddoedd, ond mae yna adeg yn dod pan mae'r geiniog yn syrthio, ac wedyn maen nhw'n dod i sylweddoli, dwi'n cysau hyn, maen nhw wedi bod yn ei gysau gynt yn y blynyddoedd cyn hynny, ond falle ddim mor amlwg ar yr wyneb, ond yn y galon, mi roedd yna rhywbeth yn corddi, ond yna mae yna rhyw gyfnod yn dod, pan mae'r atgasedd yn dod i'r wyneb ac yn dweud, na, mae hwnna dros ben llestri, mae hwnna'n hirt. Sa chi'n disgwyl fi fod fel yna, sa chi'n disgwyl fi roi hwnna i fyny, sa chi'n disgwyl i fi beidio cael hwn yn fy mywyd, y pleser hwn a'r llall. Ac maen nhw'n dod i gesau e. Ac gan amla, mae'n dod pan mae'r plant yn dod yn ran pwysig o'n penderfyniadau ni. Beth? Chi'n disgwyl i fy mhlentyn i beidio mynd i'r disgo. Chi'n disgwyl i fy mhlentyn i beidio mynd i'r parti penblwydd ar y Sul. Chi'n disgwyl i fy mhlentyn i gorfod dod i'r cwrgweddi yn ystod cyfnod coleg. Chi'n disgwyl i fy mhlentyn i fod yn ffyddol i'r capel. Pa mae rhaid yn nhw fod yn brysur yn neud yn siŵr bod yn cael swydd dda. A chi'n disgwyl i fy mhlentyn i peidio camu nôl a roed i bywyd i Grist, ond i roi'r byd yn gyntaf. A dyna lle chi'n gweld, mae'n digwydd trwy amser mae'r ceiniog yn syrthio i'w le. Ac maen nhw'n dod i gasau y gwirionedd. Maen nhw'n dod i gasau yr efengyl. Dyna beth ni'n gweld fan hyn. Mae ei deall nhw wedi tywyllu. Ac maen nhw'n ymddieithrio oddi wrth Dduw.
trwy ddallineb eu calon. Dyna beth sydd yn wir o'r byd. I ni mor aml yn ceisio creu darlun hyfryd o'r byd. A'r byd crefyddol. Tra bod nhw'n hedfan tuag at golledigaeth. Mae yn wir o bob un ohonom aned, o'r eiliad cyntaf, y gogwydd yma at bechod, y tywyllwch yma am Dduw, ddim yn ei ddeall, ddim yn deall pam y disgwyliadau, pam sy'n rhaid fi wneud hyn a'r llall, pam y rhaid i rywun ddweud wrthai beth sy'n rhaid i fi wneud. Mae yna ogwydd at bechod trwy'r amser. Ac mae yna wrthodiad o'r gwir Dduw. Wrth gwrs, mae yna wastad cewch chi bobl ag ogwydd at Dduw, ond nid y gwir Dduw. Yr hyn sydd yn wir amdano'n oll, beth bynnag yr amrywiaeth yn ein cefndir, yn ein personolaethau, yn ein diddordebau, yn ein gallu, yr hyn sydd yn wir amdano ni, i ni oll yn ôl gair Dduw, yn bell o Dduw, yn ddieithriaid, i ni ddieithriaid iddo. Ni ddim yn gwybod dim byd amdano fe. Ni mor bell o Dduw. Ni ddim yn deall dim byd amdano fe. Ni ddim yn gallu dirnad unrhyw rhan o'i air. Ni ddim yn gallu addasu beth sy'n yng ngair Dduw ac yn gallu osod yn ein bywydau pob dydd. I ni methu wneud Ac i ni'n dod lan da rhyw ddamcaniaeth bach sy'n siwtio ni. Dyna beth sydd yn wir am bobl, beth bynnag ein cefndir ni, i ni'n ddieithriaid. Yn fwy i ni'n gysau. A'r rheswm i ni'n ei gysau gan mai sanctaidd yw Duw, glân a ffyr, ac i ni yn frwnt ac yn eog. Ac felly pan cyhoeddir yr efengil, y mae dyn naturiol, pechadurus yn ei ddallineb yn ei gysau. Ond nid yw mae'n ddarlun sy'n cael ei ddweud dro ar ôl tro, ond mae mor dda ond yw fel goleini yn brifo'r llygad pan i ni yn y tywyllwch. Ond nid yw yn ddisgrifiad, dwi'n credu bob tro, os ych chi mewn stafell dywyll yn ganol nos a mae rhywun yn troi'r golau ymlaen. Ac ych chi'n gallu agor eich llyged, nag eich, mae'n brifo. Chi'n gofio cael eich llyged, chi'n rhoi eich dwyloch dros eich llyged, chi'n ei cadw'r goleuni ffwrdd, mae'n brifo, chi'n gallu gweld. A chi'n meddwl, dwi'n golau yw Ond dyna beth yw Mae'r effaith y mae goleuni'n cael pan mae'n dywyll. A rhywbeth tebyg yw i'r un sydd yn gwrando efallai, dod i'r capel, neu dod yn byw gyda Cristnogion yn y teulu, ac mae yna rhywbeth amdanyn nhw sy'n ei gwylltio nhw. Mae'r goleuni'n brifo, mae'n goleio i fyny eu pechod a'i rhagrydd nhw, ni'n gwybod hynny, ac oherwydd hynny, maen nhw'n ei gysau Mae mwy a mwy o amser yn y goleuni, ballech chi ddweud mae'n brif o'r llyged, wel, agwedd arall ohono fe yw hyn. I chi'n gweld y bryntni tipyn bach yn well. So, os ych chi'n cerdded ochr yn ochr a rhywun sydd yn dda, ac yn sanctaidd, ac yn raslon, ac yn bir, fydd na rhywbeth amdanyn nhw sy'n gwylltio chi. Fydd yn eich corddi chi. Maen nhw wastad yn iawn. Maen nhw wastad yn dda. Maen nhw'n edrych lawr arna fi. Edrychwch arno pwy, maen nhw'n meddwl yw nhw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n mor special. A dyna be fydd pobl yn dweud am pobl ddiwiol. Pobl sanctaidd. Fydd y pobl yna erioed wedi edrych lawr ar neb na beirniadu, ond yr hyn sydd yn naturiol yn yr enaid y pechadur yw hyn. Dwi'n cysau'r goleuni. I ni'n cysau'r hyn sydd yn dda. Mae fel pan i chi roi halen ar gwt. Mae'n piron, diw Ond mae'n brifo. Dyna effaith sancteiddrwydd. Ond i'r pechadur, mae'n ei gysau mae dyn naturiol yn estron, yn eleniaethus i gyfraith Duw. Mae'n gwrthod cyfraith Duw. Mae'n gwrthod ei gyfarwyddiadau. Mae'n gwrthod ei orchmynion. Maen nhw'n llwythog, maen nhw'n drwm. Mae'n faich iddo, onid yw Onid yw'r sil yn faich? Tair oedfa ar y sil. Sewch chi unrhyw le yn Ewrop, i ddweud y gwir, y byd tybyn ni, mae'n rhemp yn America. A dwi ddim un o'n gwybod, os yna un oedfa mewn rhai gwledydd yn Ewrop, siwr o fod yn ambell i le. Ond ych chi'n ffodus iawn os ych chi'n cael un oedfa, 2 oedfa, 3 oedfa, ar y sil, mae hwnna'n feichus. Sut i ni fod i ymlacio cyn cyrraedd y gwaith bore dydd Llun? Dwi wedi blino.
Mae eisiau gorffwys. Dwi ddim yn mynd i ddod mwy nag unwaith. Ond dyna sydd yn wir, mae'n faich. Mae e fel bwrn mawr ar fy ysgwydd i. Ac os ych chi wedi cael eich magu arno fe, a cael eich rhwystro, cael mynd allan i chwarae gyda ffrindiau, a cael mynd i'r traeth pan mae'n braf, mae'n mynd yn fwy o faich. Ac mae'n mynd yn waith nac yn faich. Mae'n mynd yn rhywbeth sydd yn corddio ddi mewn, a chi'n cysau'r dylanwad yma. Mae dyn naturiol yn cysau. Cael Duw yn dweud wrtho sut i fyw, ac bod rhaid plygu i'r holl alluog. Ac fe ddyle yna eilunod, un o'i rhai swyddogol crefyddau'r byd, ond nid oes yna lot o eilunod fyna. Neu falle'n dilyn ac yn plygu i eilunod personol. O hyn oll yn ddewis naturiol dyn i wrthod Duw, i gysau Duw ac i ddewis llwybr pechod, balchder, chwant, pleser, be bynnag yw e. Ond nid yw hyn yn wir. Gwelir hyn yn y modd y mae dyn unau yn gwadu Duw, neu'n dymuno nad oes Duw, neu sicr Duw fel y Beibl, neu mae'n dychmygu fod Duw yn un fel ni, ond nid yw e mor wir yn ddisgrifiad o'r hyn i ni weld drwy'r amser. Be ni'n gweld pobl yn cwestiynu sofraniaeth Duw, yn cyhuddo Duw o'i gyfiawnder a'i ffyddlondeb, ond dwi'n hoffi cyfiawnder Duw. Cyhuddo fe ac yn gwrthod i arglwyddiaeth e, cyhuddo fe fod yn anheg ac yn anghyfiawn. Ni'n gweld yr athrawiaeth o etholedigaeth enghraifft. Sawl lle efengyloedd bellach fydd yn credu mewn etholedigaeth hyd yn oed. Ac yn ei wrthod e ddim yn hoffi fe, mae'n swnio'n anheg. Sut all Duw ac mae'n y holl math o gwestiynau'n dod i fyny. Dyna beth i ni'n gweld. I ni'n gweld dyn yn gwrthod ei ffordd o iachawdwriaeth. Mae'n cysau'r ffordd o iachawdwriaeth gan nad oes lle i'w falchder e. Nad ydw i wedi dewis dod at Grist. Dyna beth ni'n gweld heddi. Ni'n gweld y trwy'r amser. Ni'n gweld pobl fe fydden nhw'n fodlon fod yn grefyddol os yn dweud, des i'n Gristion achos dywysus i dilyn Iesu Grist pan o'n i'n 12, 15, 19, 20, 30, beth bynnag oedd mlwydd oed. A benderfynnes i ar ôl hir feddwl am y peth, a gweld, mae yna problem yn y byd, a meddyliais i, oes na ateb yn y Beibl, a weles i am yr moesau sydd yn y Beibl, a benderfynnes i ddilyn Iesu Grist. Ond nid dyna yw tystiolaeth llawer. Fe nes i benderfynu, fe nes i ddewis, fe weithes i fy mas. Mae'n codi dychryn arnoch chi. Achos dim dyna sydd yng ngair Duw. A mae hynny yn bell o air Duw. Wrth gwrs, mae'r rhaid, mae yna gyfrifoldeb ar ddyn, ond pan mae'r holl bwyslais ar fi ddewisodd, ac yna chi fydd yn penderfynu troi cefn hefyd siwr o fod. Ac dyna beth i ni'n gweld. I ni'n gweld y dro ôl tro. Mae dyn yn gwrthod y ffordd iachawdwriaeth, mae'n cysau y hyd yn oed. A pan mae'n ei glywed e, a pan mae'n sylweddoli be mae Pregethodd yn ei ddweud, o'r diwedd mae'n dweud, dal mlaen fan hyn, i fe dyna beth wyt ti'n dweud, i fe dyna'r disgwyliadau, ac mae'n dweud, dwi ddim yn hoffi hwnna. A siwr o fod fe na rhyw feirniadaeth yn dod maes o law. O, mae dyn yn naturiol, yn caru'r hyn ag asadiw, ac yna yn cysau'r hyn ag aradiw. Dyna sydd yn naturiol. Ac yn i ni weld e. Mi fydden ni'n rhyfeddu peth yna unrhyw un yn gallu gwadu hyn. Achos ni'n gweld e yn omni yn hunan. Wel, gyda chi ni symud ymlaen yn ail ateb yr arglwydd. A chwythau adnod 21. A chwythau y rhai oeddech ddieithriaid a gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg. Hwna gyd yn wir. Yr awr hon hefyd a gymododd efe. Sylwch, mor bwysig yw'r awr hon. Dyma beth oeddech chi. Dyma beth i chi nawr. Mae yna rhywbeth wedi digwydd i chi. Mae rhywbeth wedi peri'r newid yma. Lle gynt yr oedden ni'n ddall, ond nawr i ni'n gweld, i ni'n deall. Lle gynt yr oedden ni'n farw, ond nawr i ni'n fyw tuag at Dduw. Lle gynt yr oedden ni'n elynion ac yn ddieithriaid, ond nawr i ni'n rhan o'i deulu wedi'n mabwysiadu yn un o'i deyrnas, i ni'n rhodio gyda Dduw. Be sydd wedi digwydd te? Ar hyn y dywed gair Dduw yw hyn, mae e wedi ein cymodi ni.
Nid fi sydd wedi dewis. Mae ef wedi ein cymodi ni. Mae Duw wedi trefnu ffordd y gallwn ddod nôl i'r pwrpas y creuwyd ni. Beth yw'r pwrpas y creuwyd ni? I fyw i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly mae e wedi'n cymodi ni nôl at y man hynny wedi dod â ni nôl i'r man lle roedden ni wedi cael ein creu i'r pwrpas y creuwyd ni. Mae e wedi delio â'r broblem, yr hyn oedd yn ein ymbellaio o Dduw. Dyna beth mae'n dweud, dwi wedi'ch cymodi chi, dwi wedi delio gyda'r heswm i chi'n bell. Dwi wedi delio gyda'ch pechod, dwi wedi delio gyda'ch dallineb chi, dwi wedi delio gyda'r hyn sydd yn eich gwneud yn elynion, dwi wedi delio gyda'r ffaith i chi'n ddieithriaid. Dwi wedi'ch cymodi chi. Mae e wedi delio â phechod ond dyw e. Dyma sydd wedi peri'n bod yn gwrthod Duw. Ein dewis ni oedd hyn, ein bai ni oedd hyn. Ond am ras ac am drigaredd, y trefnodd y diwdod ffordd i achub dyn o'i bechod. Fe drefnodd y diwdod bod ffordd y gallwn fwynhau cymdeithas a Duw eto. Bod ni'n gallu deall. Bod ni'n ei weld e. Bod ni'n gallu dirnad yr hyn y mae Duw yn dweud yn ei air e. Ac mae di'n dychwelyd ni'r berthynas yn creuwyd ni. Dwi'n ofyn i'r Cristion sydd yma, onid yw hyn yn peri'n calonnau lamu oddi mewn, fe ddyle fe. Fe ddyle fe atgoffa ni. Dyma beth sy'n wir amdana i. Beth dwi'n neud? Pam dydy hyn ddim yn fy nghyffroi i fwy? Pam dwi'n caniatáu'r byd gymryd drosodd? Pam bod hyn yn digwydd? Os yw hyn yn wir, lle gynt yr oeddwn ni'n ddieithrin, lle gynt o'n ni'n elyn i Dduw, lle gynt o'n ni'n mewn tywyllwch ac wedi fy nallu, ond nawr mae ef wedi fy nghymodi fi, mae wedi dod â fi nôl i'r man lle roeddwn ni fod. Ond ni ddyle hwnna fod wedi fy nghyflyru i wfoliannu fe a'i fyw mewn ffordd sydd yn ei ogoneddu fe, ond beth am y ceisiwr? Ond ni ddyle hwn beri fod na obaith i'r ceisiwr yma, os na rhywun sy'n gwrando, oed yw hwn yn wir amdano chi nawr? Os yw'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith yno chi, wedi agor y llygaid yr enaid, a chi nawr yn dechrau gweld eich pechod, a'ch anobaith, a'ch gwacter, a chi ddim yn gwybod beth i wneud. Wel, mae lle gyda ni ddiolch, achos mae rhaid i chi ddod fyna. Ond os i chi fyna, falle bod yna rhywun sy'n gwrando ar y we, wedi trwy ras, wedi dod i weld, bod hwn yn wir amdano chi, yr rhai oedd eich ddieithriaid, i chi'n ddieithri nawr, a gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg. Falle syl diwetha, roeddech chi wedi gwylltio'n llwyr yn clywed yr efengil. Falle o'ch chi wedi dod ar draws Cristion ac wedi meddwl am ragrithiwr yw e, yn edrych lawr ac yn feirniadol ohona i, ac yn ei gyhyddo fel bob math o bethau. A falle bod hwnna wedi digwydd yn ystod y dyddiau diwetha. A gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg. Eich bod chi trwy gydol yr wythnos diwetha wedi bod yn ymwneud â gweithredoedd drwg. Yn siarad yn ddrwg, yn meddwl yn ddrwg, yn breuddrwydio'n ddrwg, yn cynllwynio'n ddrwg. Celwydd, balchder, chwant, pleser, pob un yn nhw. A falle bod yr wythnos diwetha yma wedi bod yn drwm ar eich enaid chi. Chi'n dechrau gweld a chi'n dechrau sylweddoli chi heb obaith, ond sylwch. Yr awr hon hefyd a gymododd e fe yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth. Dyna chi'r gobaith i'r pechadur. Mae yna bosib, mae yna obaith i rhywbeth ddigwydd i chi. Ac mae'r Iesu yn ôl fan hyn yn dweud wrthyn ni fod ef trwy ei gnawd, ef trwy farwolaeth wedi'n cymodi ni. Fe wnaeth hyn trwy Iesu Grist. Beth yw corff ei gnawd e? Wel, mae hwnna'n dweud hyn. Fe ddaeth Iesu Grist lawr o'r nef i fod yn waredwr ac yn achubydd. Fe ddaeth i fod ar y ddaear yma mewn corff, do, ni'n gwybod hynny. Mae yn ei gorff, yn y cnawd ar y ddaear, mi roedd yn ddyn fel ein cynrychiolydd ni, ond oherwydd hynny, fe ddaeth ei bwrpas, fe ddaeth e o'r nef i achub ei bobl o'i pechodau. A trwy ei fywyd, dyna be mae corff ei gnawd yn golygu, trwy ei fywyd ar y ddaear. Mae hwnna'n golygu popeth am ei fywyd. Trwy gadw pob rhan o'r gyfraith yn fy lle. Mae e wedi fy nghymodi fi. Mae wedi dod â fi nôl i'r man lle fedrai fod yn blentyn i Dduw. Dyna be mae Iesu Grist wedi wneud trwy ei
fywyd ar y ddaear. Fe gadwodd e'r gyfraith yn fy lle fi. Fodlonodd e gofynion y tad fy mwyn i. Ni allwn ni gadw un rhan o'r gyfraith. Mwyn cael mynediad i'r nefoedd, ond fe ddath Iesu Grist i'r pwrpas yma, i wneud hyn yn fy lle. Ond mae wedi gwneud mwy. Trwy'r corff y cnawd yma, wedi gwneud mwy, dim dim ond byw, ac anadlu a rhodio'r y ddaear, a cadw'r gyfraith, a byw yn berffaith, a bodloni'r tad. Roedd hwnna'n holl bwysig. Mae wedi gwneud hynny i gyd i ni. Fe roedd y athrawiaethau ni hefyd yn do, ar gyfer sut i fyw fel Cristion. Ond beth sydd yn bwysig am yr efengylau yw hyn, fe nath e fyw. Fel plentyn yr oedd yn berffaith, fel un yn ei arddegau yr oedd yn berffaith, fel dyn ifanc yr oedd yn berffaith, yn ei weinidogaeth yr oedd yn berffaith, ac fe gadwodd e'r gyfraith trwy bob amgylchiadau bywyd, trwy bob rhan o'i fywyd e. Fe fodlonodd e gofynion y tad, ac fe nath e hyn ein mwyn ni, ac mae e'n rhoid o'i gyfiawnder i ni. Dyna sut i ni'n cael ein cymodi, trwy ei gorff trwy ei fywyd ar y ddaear. Mae e wedi gwneud popeth i ni. Os oes na rai sydd wedi gweld i pechod wythnos diwetha, ond falle nawr yn sylweddoli, fedrai ddim gwella fy hunan. Does dim angen i chi. Mae Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle chi, yng nghorff ei gnawd ef. Fe ddath e i'r byd. Ond mae wedi gwneud mwy na hynny. Nid oedd hyn yn ddigonol. Dyw ei fywyd ar y ddaear yn cadw'r gyfraith ddim yn ddigon i achub ni o bechod ac o gaethiwed ac o farn. Rhaid oedd Iesu Grist ddelio gyda'r gosb. Rhaid cael cyfiawnder. Sut gall Duw droi cefn ar ddrwg gweithredoedd, ar bechod? I ni'n gweld y gymdeithas i ni'n byw yn yn mynnu cyfiawnder. Os oes rhywun wedi gwneud rhywbeth drwg i rhywun arall, wedi brifo rhywun neu lladd rhywun, mae pawb yn gweiddi am gyfiawnder. Ac eto i gyd pan ni'n siarad am Dduw, mae fel bethau ni'n disgwyl nad yw Duw yn mynd i fod yn gyfiawn. Ond mae rhaid i Dduw fod yn gyfiawn. Rhaid i Dduw delio â phechod a'i cosbi tor cyfraith. Rhaid iddo fod yn gyfiawn. Ond am ffordd y trefnwyd, yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth. Fe gosbodd e Iesu Grist ar y groes yn ein lle ni. Dyna ffordd nath e ddelio gyda'r broblem. Trwy ei waed a lifodd ar y groes a gorwyd ffynon i olchi pob staen ymaith. Yno ar y groes cymerodd arno ei hun yr oedd yn ni yn ei heiddi. Hoeliwyd arno ef ein camweddau ni, ac dyna sut y cymododd ni. Dyna be mae'n dweud wrth ni, mae'n dweud yn ddigon clir fan hyn, dyma beth oedd yn wir amdano ni, a chwythau yr rhai oeddech ddieithriaid a gelynion mewn meddwl trwy beth weithredoedd drwg. Ond sylwch hwn, yr awr hon hefyd a gymododd e fe, a sut nath e fe? Yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth. Trwy ei fywyd ar y ddaear, trwy ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad ar y trydydd dydd, mae e wedi'n cymodi ni, mae wedi'n dod â ni nôl at y man lle dylsen ni fod, yn byw i wagoneddu ef a'i fwynhau ef am beth, mae wedi'n gwneud ni'n blant iddo, mae wedi delio gyda'r pechod, mae wedi delio gyda'r dallineb, mae e wedi gwneud gwirth, mae achubiaeth yn wyrth. Nid mater o ddewis yw e. Mae e'n wyrth. Ac fe'n cymododd ni, dyna chi ras, dyna chi gariad, dyna chi drigaredd. I rhai oedd yn ei gysau e, mae'n cymodi ni. I rhai oedd yn bell oddi wrtho ac eisiau bod yn bell oddi wrtho. Am ras, am gariad, am drigaredd. Wel, yn olaf, yn drydydd, beth oedd pwrpas yr achubiaeth? Wel, gwrandewch ar y ddwy adnod yna eto, diwedd yr adnod 22. Ond adnod 21 yn gyntaf, chwythau yr rhai oeddech ddieithriaid a gelynion mewn meddwl trwy weithredoedd drwg. Yr awr hon hefyd a gymododd e fe, yng nghorff ei gnawd ef trwy farwolaeth i beth? I'ch cyflwyno chwi yn sanctaidd ac yn ddifeus, ac yn ddiargyhoedd, ger ei fron ef. O dyna i chi'r pwrpas, i'n cyflwyno ni yn y nefoedd yn y pen draw, ger bron y tad, sut? Yn sanctaidd, fel rhai wedi'n glanhau yn llwyr o bob staen,
pechod. Dyna beth yw'r efengil, y mae'r gwaed yn ein golchi ni'n wynach na'r eira. Dyna beth yw cyfiawnder Crist, mae fel clogin yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Ond hefyd, mae eisiau gweld y sancteiddrwydd hynny yn ein bywydau ni hefyd. Ond ei dyle hynny fod yn wir amdano ni. Fel rhai wedi'n gwahanu yn llwyr i Dduw, i'w wasanaethu ef, i'n cyflwyno yn sanctaidd. Dyna beth yw wedi'n gwahanu i'w wasanaethu fe. Dyna yw gwir achubiaeth, dyna yw iachawdwriaeth. Nid ceisio bod mor agos i'r byd a sydd ffosib. Y mae'r weithred yma o achubiaeth yn ein cymodi ni, yn ein gwneud ni'n blant i Dduw, yn ein golchi ni'n lan, yn ein gwneud yn aelodau o'i deyrnas, yn blentyn iddo wedyn mabwysiadu, mae e nawr yn dad nefol arnau. Ac mae wedi fy ngwahanu fi o'r byd, a nawr yn eiddo iddo fe. Mae am ein cyflwyno ni'n ddifeus, heb fai o gwbl. Filipiau 2:15 fel y byddwch ddiargyhoedd a diniwed yn blant difeus i Dduw, yng nghanol cenhedlaeth regionus a throfais, ymhlith yr rhai yr ydych yn disgleirio megis goleuadau yn y byd. Dyna beth ddyle fod yn wir amdano ni. Nid mynd allan o'n ffordd i ddangos i'r byd ein bod ni mor debyg iddyn nhw, ond ein bod ni'n disgleirio fel golau yn y byd. Dyna beth mae yn ein paratoi ni. Dyna yw ymsancteiddio. Dyna beth sy'n digwydd o ganlyniad i'r cymodi. O ganlyniad i'r cymodi yma, mae yn ein paratoi i'w cyflwyno ni fel rhai sanctaidd yng Nghrist, yn ddifeus, yn ddiargyhoedd. Dyna beth mae'n dweud. Heb fai. Ond nid yw'n anhygoel. Ydych chi roed wedi meddwl am hwnna? Y byddwn ni'n cael ein cyflwyno i'r tad yn y nefoedd. Heb fai. I ni yn mynd i fod heb fai. Mae yna ddigonedd o bobl sy'n gallu rhestru beiau diri amdano ni. Ond un peth i ni'n gwybod, iawn a'i ffeidio, gwir neu gelwydd, fydd y cyhoeddiad yna nawr. Be ni yn gwybod ger bron y tad, fe fyddwn ni'n cael ein cyflwyno heb fai. A hyn oll trwy Iesu Grist, oherwydd ein bod wedi'n cymodi â Duw, wedi delio â phob pechod. Mae wedi maddau y cyfan ac wedi golchi pob staen i ffwrdd. Fe fydd ein cyflwyno ni'n ddiargyhoedd. Ni all neb ein cyhyddo ni, ein argyhoeddi o unrhyw beth. Ni all neb sefyll i fyny yn hyd y farn yn cyhyddo, gan ni fydd dim byd i'n cyhyddo amdano. Pam? Sut felly mae Iesu Grist wedi delio â'r cyfan? Mae wedi talu'r pris yn llawn. Fe gosbwyd ef yn ein lle ni. Does dim modd i neb cael ei gosbi eto. Os ydy Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn fy lle fi, dyw e ddim yn bosib i fi cael fy nghosbi ger bron y tad. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Mae wedi cymryd y gosb, ac felly mae'n gallu ein cyflwyno ni ger bron y tad, yn sanctaidd, yn ddifeus, yn ddiargyhoedd. Na fydd neb yn gallu pigo bai, na fydd neb yn gallu'n cyhyddo ni. Pam? Mae Iesu Grist wedi maddau'r cyfan, mae wedi golchi pob staen i ffwrdd, mae wedi cymryd y gosb am bob un pechod dwi wedi wneud, ac yn ei wneud, ac y byddaf yn ei wneud. Felly, fel Cristion, dydyn ni ddim eisiau pechu, ac i ni eisiau bod wedi'n gwahanu o'r byd. Dyma beth sydd yn naturiol nawr. A pam ddaw temptasiynau i ni am frwydro yn erbyn ni, mae'r gogwydd yn wahanol. Fe fyddwn ni'n syrthio, fe fyddwn ni'n crwydro, ond mae'r Cristion yn torri galon. Pam dwi ddim eisiau tristau ei arglwydd? Mae'r arglwydd wedi gwneud hyn oll er fy mwyn i, ac mae am fy nghyflwyno i ger bron y tad fel hyn. Ydyn ni'n byw fel hyn nawr? Cael ein paratoi ar gyfer y dydd mawr hwnnw. Wel, i'r ceisiwr yn sicr. Dyma sydd yn gallu digwydd i chi yng Nghrist. Dyma a ddigwydd i'r enaid wrth ddod at droed y groes. Dyna beth sydd yn bosib. Os na enaid sydd yn gwrando, sydd yn llwythog ac yn flinderog ac yn teimlo'r gwirionedd y geiriau yma eich bod yn ddieithrin, eich bod yn elyn,
eich bod yn ymwneud â gweithredoedd drwg, bod yn bell o bethau Duw, a'ch calon yn galed, a chi'n dechrau teimlo'r euogrwydd. Mae beth sy'n rhaid i chi wneud? Wel, dewch at droed y groes. Ceisiwch yr Iesu, achos dim ond fe sydd yn gallu'ch cymodi chi. Dim ond fe sydd yn gallu delio'r broblem. Ac mae e wedi delio gyda'r broblem. Ac mae e wedi addo i'r sawl a ddaw ato ef, nis bwryr ymaith. Dewch, ceisiwch, edifarhewch, credwch, ond dyna beth sy'n rhaid i chi wneud. Dewch, troi fod yn agos, sgalwch arno. Os ych chi'n teimlo i agos at drwy, cymerwch afael arno, plediwch ag e. Ac mae'r un a ddewid yn ansicr. Mi fyddwch chi yn cael eich cymodi, ac mi fyddwch chi'n cael eich maddau, ac mi fyddwch chi'n cael eich golchi, ac rhyw ddydd fe gewch chi'ch cyflwyno yn sanctaidd, ac yn ddifeus, ac yn ddiargyhoedd ger ei fron ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, helpa ni i weld y materion yma'n glir, trwy dy lan ysbryd, teir dagor llygaid e neidiau iddynt weld ei hangen, ac yna iddynt weld yr arglwydd Iesu Grist. Gweithio yn ein plith yn rymus, ni'n gofyn am wirthiau i ddigwydd hyd yn oed heddiw, teir trigarha wrthym, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 526 o sgwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. 526 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.